Porishod no dokhol khlainai. ADC area sosati jela porishod no dokhol khlainai bagwi chwng mario bujunai. Bolam Debbarma tini bagwi bachakha. Je IPFT ni phan bai taklai 28 seat no dokhol khlainai. Chwng baharo je IPFT se songkha kono rajniti bodol no sijakya. Sigar thani je kono rajniti bodol no sijakya. Ei rangchakno Tipraland swnam bai chwng kebono kiriya. Ei rangchakno Tipraland swnam bai chwng kebono lachiya. Ei rangchakno Tipraland swnam, Tipraland swnam bai chwng kebono kiriya. Ei rangchakno Tipraland swnamnai. Ei rangchakno Tipraland swnamnai. Rangchakno Tipraland swnamnai. IPFT long live. Bolam Debbarma Kijil Bandi Tipraland swnamnai. Man gwnang borok gwnang Bolam Debbarma long live, sokolo Tipraland swnamnai. Ei rangchakno Tipraland swnamnai. Ei rangchakno Tipraland swnamnai, chwng kebono kiriya. Ei rangchakno Tipraland swnamnai, chwng kebono lachiya. Ei rangchakno Tipraland swnamnai, chwng kebono kiriya. Kai tini chwng phai sokphaikha Pekwajola division. Chini youth IPFT torof theke tini chini logi tongo Prakash Debbarma, tai chini Khumulwng division, tai chini oro Pekwajola division ni chini takhukrok. Chwng thanai January 17 tarik ni simi khlai Jolaghati town hall torof theke. Chwng prai south ni je district, nini bo Sipaijala district, Gomoti district, tei mo south khlai chwng pai, chwng tabuk West Tripura district o phaisok. Prai 27 din nangkha chwng oro jaga o phaisok. Chini 34 ta division chwng abono bebak to coverage khlainani bagwi chwng manglak, karon tangwi hinmale chini jora kom wngkha. Moni bagwi chwng phainai o chwng tai prai tai 10-15 din je manmani jabot chwng khlainani bagwi chesta khlainai. Moni bagwi jatirokni thani obono chini koimung je chwng oro long march khlai tonglaimani kaisa no uddesho chini itihas jeta chwng kayam khlai nangnai, jeta Tipraland chwng obo tubuna nangnai. Amchai amchaini bororok chwngno kahamno respond rwkha, kahamno receive khlaikha, au bo khlainani nango jati dophani bagwi. Taklai 2021 ni election abo belai kheno factor Tiprasani bagwi. Chwng asa khlaio joto chwngno nai tongnairok, chwngno jara chini kok khnai tongnairok, jotono chwngno borok somorthon tongo. Tai bwskangni jeta 2021 ni election o vote kwbang rwui chwngno borok vote pass khlainai. Tai chini Tipraland dabi no chwng dakti no chwng prostab tubui bill pass khlai mannai, jeta bill pass khlaimani pore chwng kendro sorkarni thani rohornai. O jaga o chwng obono koina muchungo je tini paimani yagulo bo chini jeta tai 10-15 din jeta chwng khlaina nangmani, a jaga o jotto borokno chwngno somorthon rwui chini o long march o participate khlainani bagwi chwng borokno ahwan jana phoro. Chwng borokno request khlai pharo chini youth IPFT torof theke. Tai chwng mo asa tongnai, chwng bwskango kahamno kaisa chwng result manai chini jatirokni bagwi. Thanai 2018 o borok bo nugui tongo, jeta youth IPFT rok prai 90 din, abo bo 2014 o waisa chwng khaikha, aboni pore tai waisa chwng 2016 khlaikha, aboni pore chwng tai waisa 2017 bo khlaikha. Mo hai je jeta nogo nogo thangwi prochar khlaimani. Abo Tripura rajyo o kunu regional party khlai maya kho. Chwng prai aphuru chwng protik ekta, mane, dino 400 taka ekdom freedom babe, sadin babe no borok rok chwng bai kok sai mankha, jeta khlai nangmano chwng ma khlai sinai, chini borok rok uphilwi tongnani kok kwrwi. Moni bagwi tabuk ekdom sadin babe no chini Tiprasa no je 25 ta bosor khajak tongmani tabuk o din kwrwi kha. Tabuk kunu Pekwajola Mompuro chwng aro tini thangwi a jaga naithok khlainai. Aboni pore chwng khana tai bisa mo division o chwng taisa khlai. Hambai sir no. Hambai. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Husiar, husiar. Husiar, husiar. Ni obo CPM ni sorkaro chini borok rok je bujak tokjak niyai bichar maya wngmani, aboni totally stobdo khlaiwi sudu chini Tiprasani ekta mwthangnani lama, chini Tiprasani save khlainani, chini Tiprasani jaga area no save khlainani mo jinis no no chwng tini sara Tripura rajyo bebak lama lama chwng nok nok nukhungo tini prochar khlaiwi Tiprasa rokni thani o prochar khlai phaio. Tai kaisa kok hwnkhe National Party, CPM, BJP, Congress, abono karibo jara tabo anchalik party, jara jeta nana rokom bisoi twi, nana rokom agenda twi jara prochar khlai tongnai rokno chwng borokno bo sai rwnani muchungo. Chwngno taisa nasingdi, chwngno taisa bwskango jaga rwdi. Aboni no norok jodi no onnanno uansukmung uansuk tongkha hwnkhe, ei je bwskango je election o jeta chwng Tipraland khlainani ekta bwskang lamang tongo, abono norok kebengma se khlainai, aboni bagwi chwng tai kwbangma koina muchungya. Norok chwngno tai kisa jora rwdi, chwngno samung khlainani bagwi jora rwdi. Onnanno uansukmung uansukyawi nongni yasi bai, nongni langma, nini ha, nini jatini muktini bagwi norok choba chikonsa jeta yasi bai vote rwkhaino chwng mukti manai hwnwi norok uansugwi taklaini election o kwbang vote bai khe chwngno pairwdi hwnwi asa akankha uansugwino nong thani ahoban khai chini torok thani. Hambai. Joto oro manjak chini kendro committee ni okra rokno chini youth IPFT ni tai o division ni wngwi manjaknai chini joto party IPFT ni tai party IPFT ni bedek sikla bedek youth IPFT tai joto songgothoni chwngno yachak songnai rokno belai belai khe hambai. Chwng tini 28 din ni pore chini oro Pekojala division o hapaijak, chwng miya sarigono hapaikha. Chwng tini horsa oro naithok khainai, ar khwna tei diposa chwng oro duko tongwi nai, khwna ni pore hwnkhe chwng oino division o chwng bathungnai. Chini tei bwskango kom se kom tei 10 to 15 din obo hai chwng oko winai ruko continue long march khai thanai. Tai aptoto tapsa jora tei chwng pasta district already paijak. Chwng puila chengma bo Sipahijola district simno, tamo teisa oro no oro yang khaksa pai rwna bagwi chwng oro hapaijak. Chwng yang paima pore tei kubun district o habwinai. Tai chwng chwla sikla tai bwrwi sikli rokno o hasteni joto chwla sikla bwrwi sikli rokno koina muchungo. Norok kaisa backbone of the society, nong thani uansukmung kaham phaina nangnai, norok bwskango abo wng nangnai. Kaisa English bai tongo, a hungry stomach, hwnkhe je bohok khali kaisa, tei kaisa hwnkha hwnkhe je pocket khali, tei kaisa hwnkha hwnkhe je bwkha baijak borok. O jinis tinta jinis jotono sio, jotono manjakjak. Je borok.